بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. АллахӀа боху шен сийлахь долу Къуръан чохь, сура Фуссилат, 30-гӀа долу аятехь. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Муьлххачара боккъале олу: «Тхо кхоьллинарг и АллахӀ вара, тхуна рицкъ лоттург и АллахӀ вара», тӀаккха оцу АллахӀа Ӏодо сайна долуш долу сийлахь долу дин тӀе нийсабелла бара уьш. Уьш бу АллахӀа бийцарш оцу шен сийлахь долу аятехь. Церан болх тамашийна чӀогӀа хаза бийцаш бу АллахӀа. Я дин бахьана долуш сагатделларш бу уьш, я дин дезнарш бу уьш. Оцу дин тамашийна чӀогӀа эггара лаьцна бараме куьг кхуьйдайнарш бу уьш. Дала шайна тӀетесна долуш долу фарзашкахь нийса лаьттинарш бу уьш. Дала шайна хьарам дина долуш долу белханех генабевлларш бу уьш. Уьш кхалха уллохь озабелча, тӀаккха царна малакул-мавта тӀедоссош хенахь, АллахӀа шен сийлахь долу къинхетаме маликаш Ӏа тӀедоссош ма ду царна. ТӀаккха цу къинхетаме маликаш цаьрга кхаъ бохуш, билгалдеш а ма ду: «Шу кхераме ма хилалаш, оцу кеш чохь а кхерам хир бац шуна, я кхана догӀу долу къематдийнахь кхерам хир бац шуна, ولا تحزنوا, я дахар Ӏер шайх диссуш дара алий, Ӏухьовса ма хилалаш», боху цара. Иштта къамел даре, иштта кхаъ кховдабаре, дегнаш кӀаддеш ду церан къинхетаме маликаш. وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. АллахӀа шуьга шен сийлахь долуш долу Къуръан чохь йийцина йолуш йолу ялсамано шуна хирг хиларца кхаъ бо шуна. Веза и сийлахь волу АллахӀа оцу тайпа нехан могӀане нийсаболба вай. АллахӀа шен реза волу нехан могӀане нийсаболба вай. АллахӀа царна лург-дерг лойла вайна. Веза и сийлахь волу АллахӀа къинтӀера вала вайна. Веза и сийлахь волу АллахӀа эгӀаза ма гӀойла вайна. Веза и сийлахь волу АллахӀа оцу сийлахь болу мехий баттахь шен къинхетам тӀебосабаре, шен къинтӀера валар кховда а дойла вайна. ТӀаккха иштта имам Ахьмада шен Муснад чохь билгалдеш дайра, АллахӀ реза хила цунна, Анас ибн Маликера, радияллаху Ӏанху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма эр: «إذا أراد الله بعبده خيرا استعمله». Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀан цӀехьа санна шен лайна цхьа дика болх кербала лайча, шена иза лоттош ма ву. Элчан асхьабаш шоаш тера хьахазача хаттар ма дуьйгӀира Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ва хӀай Дала вайтина Делан Элча, муха лоттош ву АллахӀа шен лай шена?» Иза аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, даьлла долуш долу жоьпаг ладогӀа Ӏа: «يوفقه لعمل صالح قبل موته». Иза кхалхале хьалхох дикачу балхана тӀехьа аьтто боккхуш ма бу, цу тӀехьа дӀакхалхийтуш ма ву иза АллахӀа. Веза и сийлахь волу АллахӀа шен реза волу балхана тӀехьа кхалхар лойла вайна. Веза и сийлахь волу АллахӀа шена дукха безна болуш болу белханехара цхьаъ болу балхана тӀехьа вай лоттош болуш, цу тӀехьа дӀакхалхар лойла вайна. هذا والله أعلم، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد، والحمد لله رب العالمين.